Normala kenyam ka nas diala kontin barwani lingua seme. Enda manduni shan kwas nyamla no roisni an walle shanka jandang ro badak pai diok ron kina dang ro jandang ro wi bakel bana roach no ke information kon lat karodian adar go an wode kon titi de kon ka nyakel te kon ke important update te goro banyo kon kel gwasemene ka karwani titi bana focus along katin kon lat karodian right now. Leran yam man baraitin barait ka kwi gambela ngai konte to gambela rawda bala jan dung salpa ke me yadi de wate ka joyona kan ton bu kono kwen gwasme ka very important to dong de kon kai nyakel ana biya kamal gwasme men gor no ban nyaa yakel long ka jan report me ke lar bu kono linga be me de we kan idealtin kontilan wori of course ngai kono no doran che dak already ngai kono no ci kuma kem yadit she doran akubo che dak right now nas na refugee camp bana me ko le we kan wer konten kono ti ga gambela te kemi chod la tiang dong me karana linga me gor jeno dong de rande jeling so report me am bana right in bala ajen query kamandan chiro men chitwo okay to kon correct chitwo correct to correct chi bar kan kon nyok dio je ko kor gwase payo chi kon ngaje no gambela china nyi intene ka bar but right now rik we can committee karodian na nyok lo to kan nyok again tiang ke report me chalat tiang ka war shi bar shi kan wari kan kamak bar shi kan wari kan kamak dor mishal ke ber sab ber sab mo mi dongji ram mi donken ben karwa ni ti gwalta lalat ke kwi gambela gore jan odere lingo gwaba ber sab jen dor misha kamne ko lan wer ka gambela ber sab jen tenen waratin loda ala gwa hong wari shi wer ko rodien te mishal ber sab dor gambela tishop ke dh tiken ke ka ken dor tone shirken ka wi ken wi dang dh to ten wer ka duoten te bar tiken ka duoten tete chal ke majang tiken ka duoten to komo tiken ka duoten menu oponi ken do dang dh ti ka gambela cha ga mo ka gota tone namo kam ka ken ka gwaze dan mete doctor dalwa tut mete kwara so namo meteten en gon wer mi cha kula ma ko kala ma kan shangala no la ka na katin jente do be jen ka gambela mu wi doran shal ke itang ke wudu ka kurgan ke lara ajen do be da la we je katin lote ku wajine ne ka do be la we ka bol a bolo mo dorber ti ka kene ber saba mani ke dorn wer na mo mishale nwer mender de lar no so in that area kwaje target de longa ber ni shang mi chire mi to gambela jen gwa da la kan wele kan ka mektin beken ka maka wer ka beken ka maka shang der ko teken ke de ko lar no ka jitie kan wore na from there ko shilia e toktin ka gwaze dan ka kore konti den lat ci kore jabe shi mu kula to ka me tiango tiange ci dor kule kul to ga je kore dan ci to ko to kumatin kuma federal chete dial ci kare ala ka lo tel bege no tel medele laret nyok ko to kumatetin barai na ci jojo go anyo go no ne ci ber ci kana tagdo den ci kan nyok mu non kan ka gambele ka dorn wore so no mo mi chora la tiang men kule la sad longwa da me men jaglo na ke jet ata da na chikan na ne ke ja ta da na chikan ka report cha no shiga wun ware kana nak ka chikan na chikan mo ga bot tiang ka war ka changa jandang ro ide baro ka pai diok ron kin dang ro jandang ro ide bakel chuno mo shu to ramkel wajen chi wudwel walo na ramkel chi yede che te nien ka report da na cha no so na me ader we kan ware no la ka ji wonu siang no widuna ala te chunga la bar chikene to go de kon marke ke de kon te malke ke si connect minita mara malar no bare rami mo media gwan marke de ramo mo da la rami de chono no kuje ngwa ko ne de na yene siang okay na kana na siang na kana de konti la indigenous jigambela special right now na kana no konti la jigambela kona feli refugee camp ko refugee camp la kan ka men siang ka bigna biken kana ko te god la kan ka jikten dara shala bolo mti kana jen nuer ber saba mone
to a bolted so a bolted can a refugee camp and tin were ticket and last Sudanese refugee tilan were and guazmo chitka tarpam ki moyil tie kana longa jen guas jen la tiago be berbe malu be kan wer be kan go na refugee camp mi ta kana kan were je gona kon de kan ke jektin anyong mi jin wi na ka jawo ba tie ka ko te ku yer tie ka dorbar ci kon pinyidu ci kon de kular ko pinyidu a dorbar kelo so je e easy lonka ber no mi te garing mi ci to gambela be kan wer be kan go na kan wi mi me jaga ko be laring mudi lonka kon were achen ju kon goro de kon kan lokane kon chit ko dong mi te reng mi ci to no de wi de je use charge de min use ko na nan ke long ci kon de min long no de kon wi de kon use amana na kula jiyo ga je jene na kare kana to yen ganga rodun mi te kare mi ci to kume rol buñ la kan wi ari ne na after dan mi ci kor mi ci to ko na ka ye gorje en wode yerun gang la kon jiyo ga yena na la te gwa kel ka na la terar ko ba ngaje no ne de ti kan widien kan re kan bar share da la ka tiken ke team dia na mo man ci gana da la ka o bugun wer bukan kan nak ka cha yu ya la ka kan yu to kan yu kon kan kula to ba nuwer ba kulo na ka eneken ko bere kon nang na bon poinen beje bo so la moy kan ka yu so yo mi tay mi ka yu den binwer biyo nak then after that bala ri wet ka ko midatin organization den mo jatin ka Ethiopia ka Gambela nakana 24/7 do no federal government shi hotel milet kana de ga dolat but chicken na de jogo no yen chwana milele ne kon de ro ganka kon sir ngay kon tikan ga kwar ga kon ga kwar so mite mi to ci koran bu min jien ba go jo mi shala do mi jek bara kan kone de kon lan wer bo dan gangon so right now ne me di na ngaj mandan le rode men de kullat jene mi ci gana tugo no biga na ne ko ci gana ne right now kan kon bro de la durun ke mol kan kon ngaj pe kon ko mo ci rode la ti ankar war jen ko kon focus tene tam eno ci reke to ti an cha no re anaka Gambela inside Gambela town chele la rare ci tang no ka shi kam do ko ken within Gambela kan wer ber sep ke nur nation and nationality village and aran taketin so na me bi ngaje no mu da tara bare na mene runde ri dara tok de Gambel dara nyoko mulo jare rolka ko mi cha do tok ga bare tam right now mu da tel mi cha na ling je liang cha ling je tiang kadam dan gurunong ci nabet ka report an cha no so ku kon bro de lat ka gwasen be na me der we kay muku kon connect la berken charen ling ano kane de shalkati jang churian ling ke kuma jane ke kuma kirmi yadi dio je shi ataka ngaj boke ku akobo sha kaf SSPDF so Sudan People Defense Force ken charen ling kel ka ber ano biga let kel biga nwer bigan ka joj gone ken diala kontikatin so na me meditin so remember this it tanka Gambela right now tela nwer tiatin nwer dial tigi jere ya kitan ne dial ka tarpam kadwal ko nek berna ka cha ber sha galot teramit gok tundian number one thing so it mean that you can con reang netin con into content so it right now be jelungo no bana maloitin unless you know in ko dal ganyok bi kul wetin otherwise na chika ngwa ko mission na ugang na rodin bunwere kon tinde kon kula gang bu kait nial ka kon so ko liuna kan de kon liu ke innocent people so shi ke jena mat re akitan right now ka tarpam so number one thing bude kon ngai so ka kobo nika shenge da ne sha kobo me ya ka fa ne de ti da shalga tini ASSPDF so shi kuma kirmi yadit jankan nwer ken konte kel chicken anywa community chicken ka invite ko biga ben re ka kobo ki de ni ken ben ka kobo lo right now a kobo te berte gaten chicken report ban ko online ni social media lat ken wona ne chane kul no jok ni mun gwando ne ko la me lat ken right now de kon jigo no lat ken no di an mun gwal tere mu gwal a kobo kep ka jama goro je no ba mun ba ja kam nga baja community kon tila ber in short we mean that shamun chaje kamber so janta down le road right now so na me report me le road ka ken to me achele la o e ka ko ne je ko e kuma SPLA o nyen toni kane de kon la de ni SSPDF no che we ko mun wer top ka je kam ga janga kam ga ber am le road te right now and again it one body o je very soon kata dana che nyin jan che kwen ka je kana ber wa ba wude shal kame kwen ma kwaj baje deal watch kwara ba jen ka commissioner ka dor shal ko ma kobo guyene de future en kanede tiba tedi yo kanede konti kelga kirmi yadit
ko ba gorno ba majority ba gorno de ga tekel ka ngane de tekel ka netin kon tin la GSSPDF so chire me chi ga warning to me change ko chol kana nuer lo nye jok nuer tot chi we to ka kobo no then begin goro begin control in case mitering mi tuok ba je ga tiak kan kon me ngai kone jona chang la mena kan mala gor long o begin bikin kana so yenta dan tin so akobo ba use a lab base a jang kana bar so no model la kel mu goro de yenelim okay kwana we ka dun kirmi yadi chemen chala yana won dio je shendi ala sia rach kirmi yadi chaling de ne no wanti right na mena jangbo kirmi yadi de watiang wajen chamon gwan mu dol katen kira wachi wo gwa dol ka dola money e dol mu dol ka men che wajja ka South Africa me changa chan rajo ne kirmi yadi we ka South Africa ke two thing menyam dol wale rewde o gorkan o ba ka lok ke printing ke kui ballot box ke tin kon tin ba voting ki kuin kwar ba kul lat ke so chicken wo right ke ken wo de ka lok ke rewde ti tin chi goten so chan right ke kui el de kada ki kui polo point kirmi yadit ke report dana shanong tiang right now ngore tel information mi chana chi dio chi kon dia ngaji no chicken ka watch a minute in kon tila finance minister secretary ki under secretary yo jaga finance and planning chicken ka you check jaga jo ken to pan but tiang ka dol kwala lat gwata me kan etin konti ngai kuma dan lero da wa kirgen e wa chamon chamona wa cha kan chanang dore up to now wa ngode tel information mission ben tel announcement mission ben bo lat ge bon wonene tel le rek bo a chang bo de point there pal but tel problem ko ngai kono no kir ramete ke condition already no but kwale jogo no nene mete ga mi to ga kir ngaja condition dan bu to re wiki juba meja te mi to ga kir ngayen ma dan bu to ka juba ci juba che bla stable ci juba che bu gwa bu juba betrola mu te mo to ka jen kir mi yadi jen la na ko la wa atere mu to ga kir mi yadi kir ajen ke election ki ko kuin kwar a ci jen liuni jen ko mu wer yar ngayen ma mutu ko juba ci South Sudan che be stable ci South Sudan che bugwa tan jane gala da wona mu te mutu ko kir yen wore konti ko juba che kon dial berom che kon dial lok mu nyono wodi be kana to kam na kan wore jen dan lut kana ko kir mi yadi de tam jen gang wore konti ko juba che men ci aling let me just give you this report dana chalat dio je ci aro ci aling man chalat lol gat kot dio je ci aling teri pon mi chelat ke chenere ngwan che ngenya lon ka je ka manana chelat lol gat ko charwach chawara mimo mo yur yuku pin rama yur yuku pin yuro kondi pin yuro piu ku pin amena gwa tosh kedu lol gat ko drama mo deri pal ki der la doru lol gat ko dene jenete lo mi chale nuer ki mi chale jang ki me chale dor koken a jene tribe ran ki doran de la ni kirme yadit ko kirme yadit a jen moy na ka yo ne me elul gat ko drojo a jene de dor de la nga dale la ni kirme yadit we yene dit right now me dong let's say me ramalet je ka goy de doru men te ka jidere pal biya be pal ke be jogo no ba dor ba je chol ka shoda ko mi chala ro ba kirmi yadit bela dor okay de jang de ko te den wade tenden de dor de chak mi chala kirmi yadit no mo karo ade a red flag a dur karam dit meshet ke lol gat ko be lar no kirmi yadit e de la dor kien rammo ne pali ki rammo ji ka kon rammo de la dor so ina ko te je no da la chuongo no de wood mishet ke wood ke ram mo mishet ke je de re pal de re jako de re pal de ro gong niam de bu mal bi ya pin leng je ka met ke de la ko zu ko ram la re ram me ye dora mi nyono ci jien ka reality a changa jang ba ji kan de lar no tel jang de lar e belaro e yene chagu jien ka re jani bele ya doro din che dem to ma a chang le la ram te de boram mo a chang le la ram da le la father of South Sudan de le ngono du mi che la ro ne
kir me yadi da gwandan ko del woke ke kwidit ka de ke de la gwanna telere ko ram din karane siang la jene gur bat chikir che dia mena doru che dem to medo cher me gur ba che dia doru dor ja tina ku ne dial ku gala rom kel kan dial to kore dor chika nuer ajala dorano ku ko la trade so iko nde weto ejin ngungu ejin dora ko jaram dana mojijo man do dien mala dur ci lol gat ko te de la no kir mi yadi de la dor ko mo jaga yoten konen cham kir mi yadi ke ci ga yo kir mi yadi yodo kono mo jene dial titin kan war wewne we ne ka janken ci ga yo kir mi yadi ka yo South Sudanese petroleum dun ko me cha kam ne dial konen tere ka South Sudan jin war jin jang jin tet jin Equatoria en muna mo mute ka South Sudan dundu lieda mene natural source dial ko reide woni ko goli gen dial ke nyin ko jira mo ci nyin kir mi yadi la tege ne dial ti temporary mun badot lied badot dam bu godot ke nyin len kon gatin kon be benrun ke nyin kon teme barun bu ga la nyin gana kon ko ken ci ken we jen baga ban South Sudanese so ci cha kire la rojin jin la gwan ke jin la doro ka South Sudan kire shunga la kire eno chaja kam ko bala Ramadan bana bot ci Ramadan chulia ga jene Ramadan ku dial ku ko on no it's just a matter of time tana look no de kan South Sudan de kan riok ko gor jeno bne dial buga wegwa ban mi sikir me yadi che guje no jen bala ramni mum bana riok de wike South Sudan cham ko ngwa ka tokel kalat kula nge dane jogo shegre no nya chuma ena kwan ba ga cham ko tokel munyung no di ramat ni am jen biam mi do wala bana kula jogo no kone je chup you know chawono kulang che nyane anyok mikir me yadi the dictator shin kon mentor right now a dictator ledan yin dictator ko dictator rami mo mekem na at ka bom jenati diala ka be ka ga mi chene gurbaji woj mu gura jibben la rama kwanya ka beje joj ko corruption ko la da gwatamo wara mo la ja jojka mishit kana melet kir me yadi de shala da ko Rwanda menium ke 1994 ko Rwanda cha kula joje wuri shala polka gama men yu ko amantama dio je ngayen Rwanda ke 1994 te jegalong but right now Rwanda ajen wuje dana ci chumni jenatam right now right corner ko chara me dan la dictator raid me nangna me kut tusi kane wutuni me chaje joj nguchi toko ma chimal be right now in Rwanda changa plastic bag me la plastic dan la rom ko ngok chaje gor ka Rwanda e clean chari aleka so dictator miche bom mala ja long chiang kim gori no we do no bagwa ba kon joj miche aje bu joji dictator mo chu dun che bugwa me gwa dia bin dictator la ja na wi kwa cha jena makan kirmi yadi kana kon we ka bom ci South Sudan che be survive ke runete South Sudan be je ga baleni Rwanda ka tayi dan je ga medan menen yana metama joy kan were are wi ka South Sudan jenta mi ta Rwanda medan the only way in South Sudan be safe kan wore shama on wore kan wuju kana kaf ajen go South Sudan but right now mitini kim yadi du kam ka ta shang ma je la da mon tel mi shala mala ben right now de yana no mene jang ci ngwa tama kan pon jan shi kan wa jem nen yana right now ana ran te kot ba ju kwanya wale ba ju watch de nen bon ka message ni kan ka social media kan ngaje no kir cha fail already and kan pan ken kan goro bika liu kel ki bika real kel ke kir mi yadi jem nen yan te ka tang ne ki ne tang ken te met kan wore kir la no kir cha di jek chakalat kir kudanga kudaja agenta dictator sha diere ka man jega dana lede che diere ka chi mana kon be ratin che diere ka ne ko ken kon che ngejek an let kirek che tuok aje so mana diana liep kan tam right now right corner sianga dana wisa Sudanese wuka ngwang sianga wuka ngwang right now right no kon la te ka tam by the cha la te ka tam ka right ka tam ko kor muto kon an tam South Sudanese ne dial right niken ku niken sianga chi sikweta tuok chi gware chi we man would of karwa de ngu kor mo bala kor mi jek mitele ka joktin ka chenga dana beto te dial nen konti ka social media ku den dan nen jena chenga boro moni barum face to face la larke biso Sudan ba gwa bianen bala win mo gwa be Rwanda bajelen so mo kirwe jien Rwanda bala safe place
And to add on that, they jogo no nene. We Rwanda me yere nga. We Rwanda me yere Museveni. Akwar Uganda. Maybe when ko wo ano bana ba kan genocide to Rwanda. Tire genocide and to South Sudan. Nga Yoweri Kaguta Museveni. Akwar Uganda. Me murom kir me yadi tinentem right now. Akwar nga ajen wuri shal kame Museveni. Let the same process made and Michael Keta made. Shannon, Shagarang nak. Right now, I'm talking about it. Then Janantam right now, go to Nagaring Machar. Jen could not treat it Kajamantam. Mukir Yadi will succeed. Yangajan also Sudan Dak already, including Uganda. Dear Jangayan want to control Uganda. Go Uganda right now, take a between. Would the Shalgame Museveni Bejian? Don't be got a queer, got a shabby no queer, go till the deck and the alphabet. Till the deck and the al chicken wang, Kaja. A Chinaman we can no righteous, Wagwa their beni, bickering pinkin. Wokendi Uganda can Koji Uganda can need no yo long, Laka Tiamke yo. Chirenadial, the Indian corn and Yen, Tin Conny would degandial. Also, I mean, Uganda, tell a let me and a Guyana, neither conti let Kakume, Canada con la Shimana Museveni. Canadian cocaine contin, Dong de la de Jaka government, Chaka Gur. The only option that you have, be army be joined, but wake a date, then we could take a min with some guard could yet. Don't me to Uganda, there, Jangajano. Those who survive in Uganda, pay the Nickelodeon. Chick ordinary people. Major Amchi Gorga Uganda, there, Jangajan can content Guasmo, and around Mitcha talk, Chet dream no Beletka government, go tell the option. There's no option there. Mitcha talk of Guardian of work and geos, keep road lip business method. Ne dial ngeke kelo biken lat biken ka dil chak laken miti ka motor mitin bi go no survive kaje janta dan ta Uganda so Iran labna struggle jin either be business bija to ki bu do den bi lat so menen yene Museveni ci dial chagalat ko gor jeno ba jagn ala chebot ci je use ala tool ko bne dial bu we ka ba je kula gang jen menen yen kan dial kon chu de ke chu no kon de ba tel ne option tel ne ka kon kane de changa je ga long gwasame kane de kon shal ka surely tenta kanos okay surely tenti ka so Sudan kane de kon shanga je ga long by the way ta surely Uganda tigaten ka surely so Sudan mi dong me jiram kin manan to kane de ti kane de kon shanga je ga long mena we ka de ni ken ba kane Uganda bianen most of their SSPDF sorry UPDF la Uganda People Defense Force Riudi Ndial kane de char ke black ni ko kane de kon shanka je wudi shalka me Museveni jenta dana gorkir mi yadi de lede ka kon ba kon use kon wari la ne de telot walga kon e bom agenda dana gorkire right now the tactic the same tactic chalat wudi shalka me Museveni gore je no wari wika South Sudan chin wari chikalat chigana bijek chimacha kon juje tem right now called the territory you ko be kon bel already balana itikel biteka parliament ne de kon chalo kin cha kam yo George long and strategy dana yoske kirmi yadit so neme dar gwano de yente kan ngitin ka tala let kirmi yadide kir plan ka chicken kare alka already chicken kat line already anno menya mangu nuar ba ka jo bom ken dial ba ka jo ka ba target ba ne ken kon tere yiki juba special kwar kon tere winimi ko nguda kan nuar kon cholo kwar kon ko ga nuare changa ma shi kon betrayal kwikeno the movement cha nuare cha ko ham chum to on tema the next move wo ken panken ba ko mo krek bi kan ngaje no chi terere ka chante mo ro la durun terambika la lor jen do bran lat ke medan me ko me to ke 2013 January chwa ko lor bor jene kule take na me cha na lor bor and then you take to kulben chwa kan wer official ken dial kana tanji ko tera te ko ne jel gan ma cha chwa kule lok yen ta ye dana ku kan take je Borayna ke ta mentam tel mi shala lur ko CSS PDF ke lu chaje jak ka stene dang jok tilanyin nuare Jonglei state Apenal Kajen Unity state ken stand dang jok di ken ko to kon nuare ken ko to kon cha kon jutin
chicken counties ni la county level ideal chicken kan yo muku kan occupy cha de ni SSPDF dial cha ga jagan wana so jen chwal ke control by a slave ramanda na guje wo bume alet ya kon char ke shanin ka wang dun yene ko lan wertin chan ka jek jen biya ko loje wuda mo mi sha ba chara gwa tele luch cha mi loj ma donga kin mi yadit mena gwa dia jor so gor kon chara gwa shanga no kon mat abana mar lo chol ko dano no ko kon wori that will be the time South Sudan boro nyoko mo gera road but right now South Sudan tele gwa wetin bala jen korte tino instability dana to a tel change katel mele roda beretin ga jen tamo unless ano shinwari kon mier nyok chikalar malat ke kin me yadi chalaka ki men bi South Sudan yo me kene jene mo jangu e kin me yadi dukane ke bala ken jen tamo dana biya ngajino bi South Sudan bete kamal ko teram long mal by the way nwari kan mal chikane lok balo kono na ka lora bang ke kwiko e wa ken bi ke ring machar bi kana kwany so for that reason ko dal kin me yadi no ba kwer ba ja kan e ko chaje bu kwanya ne to ke jen la lat ke ram dictator bo jen mu juje nwari ko go displace logo jen oken bi ko kwany ko ngeje run chaje bu kwanyen kin me yadi ba fail so for that reason che gu jen hotel option ba nwar ba ga dil joy ko fa jika ba ga dil joy ka DP cam so changa danen wa voting wajeto chede mesha ballot box ni chaga nongon wini meet ba ti cha print ba bana ko be vote keke ano bene katin kono no bu shu ben vote alo ba you vote ni je ba ne dia ko ken tin chikir no ba you dongrar unless mi jiram de kwikir mi yadit agenda an ku enen ken all this newer well kan ne de ko ken kono met ke kin yadit they are fighting very hard ko jin ba mu ko position ko don't take kon mi der sham ko right now resource ni chagalas ka pocket akir mi yadit ko ile la kwan be mo metodo you know another information media kam yene ko lan wore kwa the mene me yene gu yen ure wiki juba ne me okay just prove me wrong la larke me donga ka jimbe laran den bi lara maniam ka juba ne de konati ka kwa ka ne de kon la official and let kel ga kir mi yadit ban men ko la lar jene kane de total official at de kel ga kir mi yadit kane de konten moy ke yo kan dor ken panken ten wan tungwan tigatin special ngwan nuere la ram kel mala official either a minister ki ram te ko kwar ngwal la do la ne te maybe 100 ne de chop ko kor ti la ngwana ti chang dore ken ngwana ti ku kan le jekaje ken ngwana ti ci kan gor ken ti la officially eno de ka te ka dor ken de gor ne longa leni bar gor ken o ba leni ke ka karodien ka wal most of these people kan de chikwen some of them they're struggling instead of de karodi no gordwel de kan let ka muktam ne ken ko de aro de jegdor gang ne kare dori ku kan minister ku kan la gang ne riang la all the resources ten resources ngone akwal ku le tegane ko la senior government official ko be kan ka miet ba ku la gang mi jin wi doram ke la te right now buga karan dore de ji dweje puch kan de ko la ngene tin misken ka ngene de to no mitran ke kwa katema dere business of Sudan kidi chengin la slave la kwan dora radin ko ile miet ka jinone ajira mo mi ci gor me de kwande je no de gad ku ka shegdu ka she mo de ka longa de ka kullu tini jina pach de root ka dodien me te ka kwa ko jila ro mala gad dore ka jino ci gor ka tigi dor me de longa lene ajen life ndana gor ke kin mi yade no lede ka je ndana lede bare wi ke juba jen nen yen shu ne diala so kane dangdi da te dor minister ka kelo ka ngene nuare te telet kan dial tekne kan ka kon tuong ma cha kam ka already wal gat ken ti te ka juba gat ken ka ke safu ka kan dial ku tegdu no ku jela nang dor minister ka gangeje ka jino dir tegdu body jeri aleka alo shinge la kwan mun mi be kaji gwan mi dir let ka dir te ka kon mi dir nang rei wich ka so Sudan do dien ke dir ne ko dir ka lokaje ta ji ya kula mi na ma sin ya ku ina chang no gwa ke la mo ko wallahi kula mo ka kon no shit ka jiyo this is not right che chuong jirana wa mi ci diti jin wud bi di let ka titku bro do lonka le dika den be mu gwa bela kul kwa ji tay kula confined tin jin gwa kel karwa tay yen dor mo ku kon kula jiktin de no de ro le dika la lino tele la dega tele la tigatin petroleum jatin gold katin everything is there anyok fan tin kono wonke
a wing mon under the international community carton chit ke the sector kwak de konden lat katin 98% by the way kenying international community alla kwakten kondi la kwak dwel wal foin kuma so Sudan karwade 2% karwade use mo ka natural resource tutine. So look at it ganga jipin de na de ka lok en mata ka lat ka ta ka da maradian meten yen kuda ka gweje dar la dar jalat angu mo ganga jipin ga je roda wel la dika mete ga dor mo dar lat then brodo lum then ba bod ba ji reduce ke poverty ba ji reduce ta chunya ga jamane chunya kodi ne dor ke don latini ka 100 people timiet ke ramkel e ba ko le liang ne je to jaram dan mina chikena goro den ngande goren longa ledeka so much kana me dar kula Kennedy a shik South Sudan te karik tun wan timenen yena te ga Toronto boys to chuch te ka churen wan tun na ne dial chika we ga tap ka kong tele ko ken latke that the reason of war a michare ala ka already Kennedy did it all la larke no ne no country for Holman again gen title ena mo a wa diet tele je wich ko diet ya dong ram te wujanga e ngwada bulo do durun so mete ga dien mlen mi shora lut ngeda no diet mo yerani tigdu chirma yerke mi yadi da yere take young people right wika South Sudan joje ka naga ka jaga ka wuka kor wuka liu ka ko jen bete ga wura di da mona so na me ajen report ana gore de nyaka yekel chana e goro no be kono kon lat ko bana ga ngajen wo de na on yamde ngay na rek ken kon te lat ke ker mi yadit changa dana wo mal weben charo da bay kamal be ben unless cha dar ma char cha ja kon lun reti jen ajen information ana gore de nyaka kon kel gwasme mi jira mi jidit no Kanwar online TV channel gore jeno jin dere subscribe ke dere subscribe ram jidit bar mi jira mo already mi tek gwada me don dia comment jin ana gwaye biya tek mal bana